Tattobbatako nasaba lempu, mubessi kelling nasaba getteng, akkawaliko nasaba ada tongeng, musanre ri indo ambo temmappasileangeng. Alai sipa'na wae'e, nalai mariawae, namega keguranna lao padanna ripancaji. Petu lampunna, nappercere, aku pengen di, au, tau matoa maulu ni datang di pipi, maingat no. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال المقتحم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله على سيدنا محمد. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم نور قلوبنا وقلوب جميع من حضر في مجلسنا هذا بنور المعرفة وعلم المكاشفة والبصيرة والإيمان والإسلام. يا فتاح يا عليم، افتح قلوبنا وقلوبهم فتوح العارفين. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. آمين، آمين يا رب العالمين. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيعنا وعلى آله وأصحابه وصحابته أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم. Yang saya hormati dan saya muliakan, alena to malebbita yang mewakili Bapak Wali Kota Parepare, yang saya hormati dan saya muliakan, yang mewakili Bapak Kepala Kantor Kementerian Agama Kota Parepare, beserta seluruh pejabat yang sempat hadir, Bapak Camat, Bapak Kepala Desa, dan seluruh hadirin wal hadirat, terkhusus kepada para imam dan pegawai syara, dan terkhusus lagi kepada panitia pelaksana peringatan Maulid Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam pada malam hari ini, dan juga kepada ibu-ibu majelis taklim. Mohon maaf, Bu, saya tidak bisa sebutkan satu persatu. Alhamdulillah, antusias ibu-ibu pada malam hari ini luar biasa. Sukkuruki maraja, Bu, napasitarupaki Puang Allah Ta'ala dalam acara yang insya Allah ini adalah salah satu jalan untuk bisa mendapatkan syafaat di yaumil akhir. Sininna tau mateppe'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala engka hadir. Saya pakai bahasa Bugis ya? Iya, alhamdulillah. Oh, juga ada dari Bapak Kapolres ya, wakili Bapak Kapolres, alhamdulillah hadir bersama-sama kita. Pertama, iya jama-jamangnge engkae ijama ri lalenna iya wenniewe dengan istilah peringatan Maulid. Detu naiya manenna tauwe sepakat bahwa ini adalah perbuatan yang baik. Jadi, sisapi upakkoling. Iya tajamae iya wenniewe, engka dua tellu silessureng selletta, mangga iya jama-jamatta adalah perbuatan yang tidak baik. Nasaba nanggai adalah perbuatan bid'ah. Na iyako makkedai tauwe bid'ah, cappa'na pasti neraka. Nasaba kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin finnar. Jadi, iyako engka anu baru ipakengka, iyatu anu barue pasti pusa, na iya tau pusae tu okki neraka. Jadi, iyako iya ipake sependapat ki iya pendapa'e, sininna engka ko ilaleng masigi'e, termasuk paccaramae, isa neraka. Iya. Iyako iya pendapat tapake. No? Tapi yakinga, iya hadere'e mammaulu, tania iyaro napake. Nah. Kenapa? Sebenarnya dalam agama itu simpel sekali. Iyaro tau de'e namammaulu, mitau ipakengka agaga nassabari natama ranaka. Iya tosi tau mammaulu'e, maladde'i mario marennu pakengka jama-jamang iya weddingnge nassabari natama suruga. Itu kere, cedde basi salana. Jadi iyaro tau de'e namammaulu, mitau iko iya jama-jamangnge nassabari natama ranaka. Tapi iya tosi tau mammaulu'e, iya tosi jama-jamangnge nassabari nawedding melo tama suruga. Jadi mama, de'na tu tappange waktu ero tapake. Gitu. Makkeda aja tapasala iyaro de'e nammaulu. Tapi dia tetap cinta kepada Nabi. Iyaro tau mammaulu'e aja to tapasalai. Magai? Karena dalam agama ini memang tabbage tellu. Engka yaseng kajian Islam, engka kajian iman, engka kajian ihsan. Iyako kajian Islam, hukum-hukum, ulamanya disebut fuqaha. Pasti berbeda, de'na mungkin siddi pendapat. Nasaba Puang Allah Ta'ala makkeda, "Walizalika khalaqahum," makko memang tokko ro pancaji. Mega tu makkoko apa ya? Maga hukumna narekko paboto massumbang okko masigi? Passabu-sabu massumbang okko pesantren. Bagaimana? Mabbangung masigiki nengka isseng makkeda anu masalah nassumbangeng. Kalau ulama fikih empat mazhab Syafi'i, Maliki, Hanafi, Ahmad bin Hambal semua mengatakan itu haram, tidak boleh diterima. Ya nengka panitia masigi tarima sumbangan na naissengi di masalah, ya keppai nakenna palu-palu matu itu. Akkeppai nakenna palu-palu. Sebab magai, madosai nisseng anu masalah natarimai. Yang kedua, sikongkoloi menerima yang haram. Yang ketiga, nacaripai onrong mapaccingnge. Yang keempat, de nabbarakka pakkasiwianna te gara-gara alena. Coba. Tapi coba gare, ulama yang baru-baru meninggal kemarin, Profesor Doktor Syekh Yusuf Qaradawi, ulama kontemporer. Aga naseng, iya ko paboto massumbang ala lalu. Aja mutolai. Jangan ditolak. Nasaba iya ko paboto massumbang mutolai, napakei boto, napakei massabu-sabu, napakei maccule makkunrai, pede megai dosana gara-gara iko. Apa iya ko mualai dina, dena tu nabotoreng. Maka ambil sedekahnya, kemudian passalai, jangan digabung. Bikinkan kotak sumbanganna pabotoe. Kira-kira makkoro. Kapan dipakai? Jangan masukkan ke dalam masjid. Ya ko mabbangun WC ki, pakai di situ. Bangun pagar, pakai di situ. Jangan masukkan ke dalam masjid. Ini. Makanya fikih ini, fikih. Termasuk Imam Malik dengan Syafi'i tidak pernah sepakat. Kega? Banyak ulama tidak sepakat. Makkeda Imam Malik, kalau ada orang makan, ya ko engka tau sengaja manre ko ramalangi pada siang hari, maka kafaratnya mesti puasa 2 bulan berturut-turut. Bukan 1 hari diganti, tapi 2 bulan berturut-turut. Itu Imam Malik. Kenapa? Imam Syafi'i tidak. Abu Hanifah tidak. Dia mengatakan kalau dia makan, satu dia ganti kalau satu yang batal. Tapi kalau Imam Malik tidak, mesti 2 bulan. Duampuleng pa muselleng. Alasanna magai? Makkeda Imam Malik, larangan itu berlaku untuk semua. Bukan hanya melakukan hubungan suami istri di bulan Ramadan, batal puasanya, dia harus ganti 2 bulan. Tidak, makan juga demikian. Apa makkeda magai? Engka tau matu makalasi. Botting paru. Nala ramalang. Aga napigau? Manrei jolo, nappa berhubungan. Berarti ciddi mi natolai. Coba. Tapikkiriki gare. Karena berhubungan di siang hari kalau batal puasa, hubungannya menyebabkan puasa batal, isellei duampuleng. Tapi ya ko manre jolo nappa berhubungan, berarti ciddi mi natolai. Makkeda Imam Malik, manre berhubungan sama-sama dia harus ganti 2 bulan. Supaya orang tidak mengakali agama. Coba, itu fikih. Walaupun ulama lain tidak sepakat. Coba. Makanya, iya ko fikih pasti berbeda ki. Jadi aja tamala saulu. Imam Syafi'i ya ko engka manu naleppoto, naluppa-luppa, nappa tagere, itu haram. Walaupun ko sembelih, tetap haram. Kenapa? Namo de mugere i mate to, makalasi mompai mugere. Iya. Kan prosesnya menuju kematian. Jadi ya ko de mugere tetap i mate. Berarti engkau hanya mengakali sehingga kau menyembelih. Maka hukumnya pada saat itu adalah haram. Kau sembelih atau tidak sembelih tetap haram. Syafi'i. Makkeda Imam Malik, salama kedo mopi manue berarti tuo mopi. Gerei, ya ko engka darah mitti ko bekas sembelihan, berarti dia sah dimakan. Coba. Kega meta pake? Hah? Imam Malik? Oh, ya ko anak manu Imam Syafi'i. Ya ko manu lompo Imam Malik. Kalau hukum ini diberlakukan, ini bahaya, Pak. Magai, coba lihat. Penyembelih ayam potong di pasar. Maderri nagere manue, kedo mopi nappeangi tama ko wae pelle. Jika Syafi'i kita pakai, maka itu perlu hati-hati. Kalau Imam Malik kan dihitung terakhir. Ya ko kedo mopi mappeangi tama berarti itu bangkai. Atau mugere inappa sitenre, maka itu bangkai. Karena sitenre mi namate. Kalau Syafi'i yang dihitung yang pertama. Kau sembelih, maka itu sudah hukum. Coba gare. Itu bahayanya kalau ndak paham fikih. De nawedding pasigaru-garu ye. Kajian Islam, kajian fikih, itu ulamanya disebut fuqaha. Naik satu tingkat, namanya kajian iman. Iman itu lari ke tauhid. Makanya ulamanya bukan fuqaha, tapi disebut dengan istilah murabbi. Beda. Di sini lahir Mu'tazilah, Jabariyah, Qadariyah, Sunni dengan Syiah. Hukumanni. Liangi kajian nih, akidah nonroi ya. De nawedding getta fikih tama koro, pasti mappagewangi. Ndak boleh juga kajian adab dikasih turun ke tauhid. Sekarang kan banyak sungkeman dengan orang tua musyrik. Kenapa? Karena adab dia tarik ke tauhid. Ini bahaya. Hormat kepada bendera musyrik. Kenapa? Karena adab dia tarik ke tauhid. Coba. Iya ko makkedaki sininna yakinie papole manfaat itu musyrik, aja tanre pabbura. Jangan pakai ATM. Iya. Coba gare, Pak. Makanya agama ini ditempatkan pada tempat kajiannya. Aja lalo tapasigarui. Tasawuf turun ke fikih jadi masalah. Fikih ditarik ke tasawuf jadi masalah. Biarkan fikih pada posisinya, biarkan tauhid pada posisinya, biarkan adab pada posisinya. Iya ko anak sikola baui limanna gurunna itu takzim, itu adab. Jangan anggap itu tauhid. Selesai persoalan. Magi na iya ubahas e, engka kaitanna sibawa matu mammaulu. Supaya kita tahu betul kenapa ulama lakukan, kenapa ulama perbuat ini. Ini penting. Apa iyana de'no ku ibahas make, Pak, manrasaki. Ulama tauhid itu berdialog terus karena itu akidah. Naik satu tingkat disebut dengan kajian ihsan. Itulah tasawuf, adab. Ulamanya bukan fuqaha, bukan juga murabbi, tapi disebut dengan mursyid. Iyanatu nampai ulama tarekat disebut dengan mursyid. Jadi de' nakkeda fuqaha. Jadi yako meloki magguru tata cara salat, belajar sama ulama fikih. Mau tahu cara khusyuk dalam salat, belajar sama ulama kalbu. Ulama mursyid. Jangan ke fikih. Onro tona mega tau me khusyuk, Allahu Akbar. De' nullei. Nah, bukan gerakan ini yang menyebabkan kita khusyuk, tapi memahami hakikat itu baru bisa. Mesti pahami. Ya, ko engka sinetron tanontong, taitani gerakanna, tapi tidak tahu alur ceritanya, pasti kita tidak bisa resapi. Tapi ya ko irissengngi alur ceritana, namoni ga pelakunna, tette toki kadang massinyawai. Kenapa? Karena kita tahu alur ceritanya. Begitu juga salat. Tapahami kira-kira? Saya usaha semaksimal mungkin mengambil usaha bahasa sederhana supaya magampang kita paham. Pak, taniati ya rogi ko de' kata lolonga, idi tu rogi. Jadi saya begini, istilahnya ko tapahami ya. Makanya coba gare pendapat, makanya ulama itu tabage. Engka yaseng ulama fikih, ada ulama usul, ada ulama hadis, ada ulama tafsir, ada ulama hikmah, ada ulama tasawuf. Ini yang bahaya kalau orang tidak paham. Ya nengka tau makkeda, "Ais, makkadaro tu mubella linromu, de'ga mulolonga ko de' bisa gisana sempajangnge," berarti ini kalimat ulama sufi. Ya ko pappikki, aga naseng, engkana tu ko engka bellang. Daripada de'gaga. Gitu. Masing-masing ada dasarnya, Pak. Ndak usah permasalahkan. Kan makkiro. Makanya, makkeda Nabitta, kan beda-beda toh. Iya nengka tau. Oke. Iya ko engka tau malasa, kemudian makan obat, orang itu tidak bersyukur. Tau de' nasukkuru itu ko malasa nanre pabbura. Itu kufur nikmat. Magai, Nabitta makkeda, "Sehari semalam umatku ditimpa penyakit, sitau dosana nasussu Puang Allah Ta'ala." Coba, itu hadis sahih. Siesso siwennimi ummakku nakenna lasa, sitau dosana nalegga Puang Allah Ta'ala. Berarti iya ko malasaki, malegga dosa. Iya ko mabburai, berarti tidak bersyukur karena dosanya tidak terhapus. Coba. Makanya Imamul Ghazali, kalau buka kitabna, sejarahnya, Imam Al-Ghazali menangis, perih, ko de'na malasa lalenna siuleng. Takut kalau Allah melupakan dia. Iya tona malasa, dia sujud syukur bahwa Allah masih mengingat aku. Engka ga tau Pare-Pare sujud syukur ko masemmeng? Tuh. Karena ilmu kita ada di fikih, bukan di tasawuf. Tapahami ya? Makanya pisahkan. Iya, kalau orang hakikat bicara hakikat, biarkan pesannya dia, urusannya dan jurusannya. Tapi kalau ulama fikih bicara tasawuf, bahaya. Pada ko engka dottoro jantung mabbicara kulit. Kan begitu? Ahli tulang isuro paressa mata, de' nissengngi. Atau ahli jantung isuro paressa kulit, de' nissengngi. Tania jurusanna. Tasawuf itu masuk ke hakikat, fikih masuk ke hukum. Iya ko fikih mappangewang, iya ko patasawuf de' nappangewang. Makanya ko ciaki mappangewang, pelajari sedikit hakikat. Tapi harus pintar fikih. Sebab iya ko matasawuf tena de' napahangi fikih, cukup mi bang naccenga selesai gare sempajanna, tau pusa iya tu. Misuro massahada pemeng. Itu bahaya. Tapi makkeda kega pi upake, Ustaz? Iya ko malasaka mabburaka, haddesa mato tapake. Makkeda Nabitta, tidak ada penyakit yang tidak ada obatnya. Maka berobatlah sebagai ikhtiar untuk sembuh. Parenta to. Gitu kan. Mappangewanni to kepada pendapat tania secocok. Makkeda tau de nasukkuru iyatu tau mabbura, makkeda tau belengi iyatu ko malasa na de nabbura. Mappangewanni. Jadi, aga nape yolo, Ustaz? Makkeda gurutta, yaggurui manengngi nappa muala tengngana. Aga tengngana? Akkadaki, "E Puang, iya ko iya lasaewe lasa paccallang, taddampengi dosaku, tapasaui lasakku. Iya ko iya paccoba Puang, alengnga kekuatan asabbarakeng moloiwi. Tapi iya ko iya lasaewe lasa passussu dosa, aja tapasaui Puang lasakku narekko de nacappu dosaku." Ah, tengnga-tengngana yala. Aja taddareke, maneng kana uttu tuli mapeddi, lakka tuli mangigu, maneng. Aja taddareke. Tapahang ya? Ah. Tapi, Bu, aja mo tamasara. Engka pabburana lekke'e sibawa uttu'e. Engka ko agamae. Saya dapat di kitab. Siapa yang sholat sunnah subuh sesudah azan subuh, dua rakaat. Rakaat pertama sesudah Fatihah, baca Alam Nasrah. Rakaat kedua, baca Alam Tara Kaifa. De nakennai peddi uttu siba peddi lekke iyatu tau. Itu jaminannya. Tapala mo to? Al-Insyirah, Alam Nasrah dengan Alam Tara Kaifa. Iya. Pappalampe sunge to iyatu. Tidak ada orang yang membacanya kecuali dipanjangkan umurnya. Alam Nasrah siba Alam Tara Kaifa. No? Apa iyatu sempajang sunna subuh e engka maneng dalilena. Makanya tau panrita itu biasa pada lihat makanan katoja, biasa lihat wangkalinga, Ustaz. Mape nengka makkada Alam Nasrah siba Li ila fi Quraisyin. Oh, okkoi kitta'na Imamul Ghazali ko iyatu. Makkeda Imamul Ghazali, nigi-nigi tau massempajang sunna subuh, rakaat pertama nabaca Alam Nasrah, rakaat kedua Li ila fi Quraisyin, degaga tau wedding solangi ko tau dinomo. Pejabat pemerintah yang orang mau jatuhkan, amalkan ini. Tidak akan orang berhasil merusak kita. Iyaro nappagurungeng Imamul Ghazali. Iyanaro naleang, engka to makkeda mape nengka sileang. Aga? Yang pertama Qul ya ayyuhal kafirun, rakaat kedua Qul huwallahu akkatellu. Oh, itu ada di kitab Hasinatul Asrar. Siapa yang sholat sunat subuh, Qul ya ayyuhal kafirun rakaat pertama sesudah Fatihah, Al-Ikhlas tiga kali pada rakaat kedua, maka padai appalanna ko massidekkai ulaweng pada rajanna lino. Itulah makna rakaatanil fajri khairum minad dunya wa ma fiha. Oke, kada meta pake. Hah? Meki male pabbura peddi alekka, Alam Nasrah, Alam Tara Kaifa sekaligus panjang umur. Meloki malai supaya de napetenna majaki tauwe, supaya de nasolangi tauwe pakkalinongnge, kita tidak akan dirusak oleh orang manusia, maka amalkan Alam Nasrah siba Li ila fi Quraisyin. Tapi yako meloki massidekka, pada ko massidekkaki ulaweng pada rajanna lino, maka Qul ya ayyuhal kafirun, nappa Qul huwallahu akkatellu. Makkeda makanja maneng, yako makanja maneng, yala maneng. Rakaat pertama sesudah Fatihah, baca Alam Nasrah kaciceng, nappa Qul ya ayyuhal kafirun. Rakaat kedua, tabacai Li ila fi Quraisyin, Alam Tara Kaifa, nappa Qul huwallahu akkatellu. Tala maneng ni. Coba. Itu cuma bicara fadilah. Makanya ko mabbicara hikmah tauwe fadilah, larinya ke situ. Tapi kalau bicara hukum tidak. Makanya na engka tu tau panrita beda-beda, ulama tasawuf, ada beda memang, Pak. Jadi ya ko magguruki agama, usahakan lalu aja tapasigaru-garu. Apa iyana tasawuf lari lako fikih manrasaki. Ulama fikih mengatakan boleh singgah di WC masjid, buang air kecil, buang air besar. Ya ko takko loki Juppandang, taleppa WC na masigi e, jambaki atau temeki, sebelum tinggalkan masjid berwudu dulu. Supaya kita melakukan sunnah. Kalau tidak berwudu berarti melakukan hal yang makruh. Itu Syafi'i. Tapi kalau tasawuf jangan. Lebih baik bolana tauwe monroi millau daripada masigi. Kenapa? Air yang di masjid itu adalah sedekahnya orang. Coba bahayana itu. Iya ko patasawuf, iya ko leppa ko warungnge, waja lalu jolo nappa ko manre. Iya ko pappikki, yang penting muwajai. Kan begitu? Apa iya ko muanre jolo nappa muwaja, degaga bedana lao ko male buah pona te, massopo nappa ko lo millaui makkeda lenga buah pota. Kalau kau makan dulu baru bayar, makanya bayar dulu baru makan. Tada nasi salah. Ini karena kajiannya beda. Jadi mesti dikelompokkan, Pak. Aja lalo tapatamai adab e, no lokko tauhid e. Iyanatu namega cia hormat ko bandera e, de namelo sungkeman dengan orang tuanya. Karena kenapa? Kajian adab masuk ke dalam tauhid. Padahal adab itu melampaui hukum. Ini penting. Makanya ko mabbicara ada itu, de na coba. Kasih sayang itu. Ah, mammauluki. Macca panitia mappatettong, aga je nasengi tau Pare-Pare, loka. Loka di? Ha? Bura loka. Aye, bura loka mato. Pak, iya tu kokkui anu tania loka. Utti. Gitu. Jadi engka tu kampo dega lokana, utti ni. Magi na bura. Bura loka. Ulama dulu itu begini, dena matanre sikolana tapi matanre pahanna. Matanre pahanna. Opo tu tau makkokkoe matanre sikolana tapi madodo pahanna. Aga sisalana? Maladde. Iya ko tau matanre sikolana na madodo pahanna, iya ko bangi te nakkeda pabbangi, "Asyhadu alla," nasa asyhadu, asyhadu, tapi de nalo massempajang. Tau matanre sikolana itu na madodo pahanna. Cede-cede naparotes imang, cede-cede naparotes, maje nang taima makkedani, wairil maghdubi. De nasalah. Saya pernah tanyakan ke gurutta. Maga nako makkiro batena imangnge mabbaca? Nasa iya ko makko memang tomi ro nissengnge, de nasalah, de tomi ana tuju. Aka-aga bedana, makkeda makkina e. Iya ko naissengngi cocok e najama iyaro salah e, berarti itu salah. Tapi iya ko de nissengngi makko mettomi ro nissengnge, na iyaro napake, de nasalah, de tomi ana tuju. Karena kalimat salah itu berlaku pada orang yang tahu. Yang tidak tahu itu tidak berlaku. Tapaham ya? Jadi aja ni cede-cede, pole ni magguru tajwid, namakkedani, "Alhamdulillah." Wah, apa de iya ko massempajang ni te, Pak? De nulle patuju maneng, engkai mamaka kanja bacana tapi de nisseng maringerrang. Engka to tau macca maringerrang tapi bacana de sakkadaga lago maccanne. Itu, de metto nulle, de nulle. Jadi masing-masing orang punya kelemahan. Iyanatu ampai biasa sempajang sunnah. Tapi Nabi itu luar biasa, Pak. Itu Nabi itu luar biasa, kasih sayangnya luar biasa. Magai. Engka sahabatnya lo tama sallam, "Ya Rasulullah, saya mau masuk Islam. Tapi de ulle pappisaui boto e siba minungnge." Makkeda Nabitta, "Tamano." De nakkeda Nabitta boto mokko. De, makkeda Nabitta, "Tamano." Nasuroni pakanjaki sempajammu, pakanjaki sikkiri'mu. Sisenna makanja sempajanna paja sendiri boto. Asa ina makalelleha iya jama-jamang ko to massempajang ni jama toe. Ah, iyanatu ampai makkeda, iyatu sempajangnge natolak, nacaga tau dari perbuatan fahsya dan mungkar. Jadi, iya ko engka tau, Pak, makkeda, "De paje tuli madosa ka, Ustaz, kada ada sempajang mokko." Makkedai gurutta Kali Sidenreng almarhum, "Iya ko paboto, iko de pa mulle salai jama-jamammu, yang penting sempajammu aja musolai. Iya na makanja mo sempajammu musalai mo matu iyatu. Iya miko de muassempajang muboto, hais, marejji tu musalai." Nah, de, Nabitta makkoro batena lokko sahabatna. Yang penting sellekko, jakka mau mate na de muselleng. Pekkoni. Nah, jaji aja mutani ko engka tau palo masigi e, iyanatu ampai makkeda ko idi passempajangnge, loki mabbere jama, makkeda de apa ja, ah, de, lao bawanni. Iya ko masiriki tu dan riolo monri-monri na tonroi. Ari ko kiro sunna makkali cubu-cubu. Tamani bere jama, makkeda macam aja massempajang cadidi, iya ko massempajang cadidi ko cadidi muntu lai reke, iya ko dapat tellu, tellu mitu iparessa. Iya poko mabbere jama, ko nangka makanja ko tu napaccioko. Apalagi ko to massempajang cadidi, magi bere jama na makanja apalanna, Pak. Matanre nasuro Nabitta tuli mabbere jama. Magai, nasaba e bere jama e kan sipulungi. Iya ko sipulungi, tau lengi contoh, ko sentere. Iya sentere ko 20 battarainna masuaga. Dibanding ko ciddimi battarainna. Iya nengka sentere na ciddimi battarainna, Pak, de na masua. Iya ko 20 pasti masua. Iya ko 20 baterai, nengka baterai mate, accipirangi monri tengnga. Tuo maneng mo iya tu. Makko mati tu pabbere jamaah, ko engka pabbere jamaah mate ko tu gimpe, accipirang ani monri tengnga. Maccio moa tu. Itu. Maki itu sitongenna. Makanya Nabi mengatakan datang berjamaah di masjid. Magai? Supaya engka tau ko tu makanja peringeranna napaccio maneng mo ko tu barakka'na iya tu. Cuma aja mi tabarani lokko monrinna imangnge. Apa tu tau? Depa gaga baca nappu tappa lokko monrinna imangnge. Allahu Akbar. Sanna sala imangnge niga mettolai. Gitu. Jadi hati-hati ki sappa onrong. Empe maka sala-sala moko ko tu jolo. Itu. Iya miro makanja-kanja na bacana mappahangi apa ni monrinna imangnge. Yati ampai masigi patuli makkadaka aja lalo talaca i pintunna iyaro yolo kiri kanan. Iya ko batali jenne'na imang kega melo nallalari. Hah? Maka apa tu iya tuli nalaca iyaro aja talaca, itu jalur darurat namanya. Kira. Ini napai pangantar iya, tania apa intina. Saya mohon maaf, Bu, panitia juga, saya mohon maaf karena saya cek tadi, wah, terlambat ka kapang. Tapi alhamdulillah yang mengantar saya betul-betul bisa tepat waktu. Jadi, magi na batalloka laipatettong. Ini sesuai keadaan, Pak. De nengka sejarahna batallokai majjekko. Biasaki runtu batangutti majjekko. Degaga. Engka motu rojomi, iya ko matana ibuana. De name majjekko, nalebbirangi poloe na iya majjekkoe, pamarenta na napodangi iyaro. Dakwa nalako pamarenta iya. Aja je muajjekko, alempuko. Cuma iya tu lempu e, Pak, tellu memang. Engka lempu kandao, engka lempu becci, engka to lempu bali basa. Iya. Iya ko kandao tu mallempu, nappelleko malempu, de napala tu ko de nigettellokko idi. Lempu pabbage iya tu. Tawamu, tawamu, tawaku, tawana pabbage dua nala. Meka mitai matu de to gaga mabbicca dua. De to gaga. Tersinggung memang ni. Wattungka. Apa engka tu ko mabbage tauwe, to diengka ti bellisi mabbici. Aga bicine bellisi, maponco ladde, takkalai. Bicine bellisi iya tu. Iya nengka tau makkeda takkala moi, makasolang iya tu. Mabbage te naseng takkalai, alai dua. Itu kan, itu. Makkatenni wi naseng takkala moi idi, makasolang iya tu. Nah, bicine bellisi iya tu. Jadi, dengarnya lempu kandao. Yang kedua, engka to yaseng lempu becci. Iya tu becci e, Pak, iya mi na malempu ko yassigetteng. Iya ko makkompengi leko. Ha? Engka tau makkoatu lai demo pinappa melo malempu. Iya na de na tuli lai demo. He, kegi anu e? Kenro mutaro, nasengka muije, kenroi, tajenni. Lempu becci iya tu. Engka to lempu bali basa. Kenro-kenro ipalenna, iputara lao kenro, itettai malempu. Iyanaro lempu sitongeng-tongenna lempu. Iyanatu nakkeda, tetto batako nasaba lempu, mubessi kelling nasaba getteng, akkawaliko nasaba ada tongeng, musanre ri indo ambo temmappasileangeng. Alai sipa'na wae'e, nalai mariawae, namega keguranna lao padanna ripancaji. Itu falsafah. Apa iya ti di Ogi e makanja ladde, Pak. Tau Pare-parewe, tau Barrue, tau Sidrape, tau Paka. Makanja apa walli pasellengi. Al-Katiri itu ulama dari Yaman, Hadramaut, itu dari Lembah Siak. Itu Al-Katiri itu gelombang pertama. Nanti belakangnya masuk ulama dari Yaman lagi. Itu famnya bukan lagi Al-Katiri, tapi yang kedua itu adalah Al-Idrus. Jadi Al-Katiri itu ampeng, Katiri mandi, Katiri salah. Hah? Mega tau de napahangi, Pak, nanre, tennia katiri sala, al-katiri minas shalah, al-katiri minan din, min din. Yaitu ampai katiri itu adalah suku, tennia bicara Ogi. Itu adalah bangsa Arab dari Yaman. Cucunya Nabi langsung memasukkan Islam ke wilayah Sulawesi Nusantara. Itu tahun 1600 sampai 700. Itu ampai bicara beppate idi Arab mana tu? Ita gare. Apang dari kata afwan. Suwalla dari kata salawat. Paso dari kata fasalli li rabbika wanhar. Iya, katiri mandi, al-katiri min din, katiri salah, al-katiri min shalah. Makanya itu sokkoe dari kata sekke. Iya pai naponreawai sokkona, naponreai si gollana. Sekke siba sempajang. Itu kue. Yo pidi yanre bawang. Aga beppana Ogi e, appani, golla, labbu, melo. Werre, kaluku. Iya mitu. Makkeda pejja-pejja, isaliweng kalukunna. Konde-konde monri laleng gollana. Eta, karena konde-konde itu adalah qada. Bettuangenna iyatu qada e monri tengngai. Coba deh. Ko napahami itu, Pak, luar biasa. Saya kemarin mengikuti Gurutta Kiai Munin DZ dengan salah satu ulama dari Afghanistan. Itu saya diskusi, oh, ternyata makkuiro pale. Makanya itu werre e dua bahasana, ciddi berre, ciddi werre. Iya ko melo i mamporangi makkeda berre, iya ko melo i nasi makkeda werre. Kenapa bisa beda? Iya ko makkeda berre dari kata birrul walidain, iya ko makkeda werre dari kata wara, itu bahasa Arab. Coba. Iyampai ko mappabbottingi nala werre namporang itu de nakkeda werre, makkeda berre, artinya birrul walidain. Mammagi-magi manittukku naptu mali lokko tau matonna. Begitu. Ya, coba. Seandainya napahami itu luar biasa. Kita ini kaya dengan tradisi-tradisi yang luar biasa. Kemudian, magi natello igattung. Matennia bandike. Hah? Matennia bandike. Magi natello. Iyaro tello e tapahang lima pasenna. Nomoro siddi dega makanja libunna. Pasti gimpe maneng. Itu simbol manusia. De tu gaga tau nak sukku, makkeda sukku tongeng decenna. Engka maneng tu kekuranganna. Makko, engka tau, oh, maka kanja batena lokko bainena, tapi dega bali bolana ne masih cocok. Engka to tau maka kanja bere jama'na, tapi pabelleang. Engka. Engka tau maka rajin mabbere jama, tapi makuttu massumbang. Engka to tau magala massumbang, tapi makuttu mabbere jama. Jadi masing-masing orang memiliki kelebihan dan kekurangan. Baineta makkoto, aja takkeda, "Makanja iya lakkaiku." Apalagi ko nappi sicanri, "Oh, kanja'na iya calon lakkaiku," aja tamateppa. Iya roane makko memang, mabessako sicanrimu. Nappani de napitangi aslinna. Cede-cede, "Bagaimana pulsata, sayang?" Wah! Nasi goreng apa kubalikan? Wah! Sisenna pura mabbaine, maderri marakka pina pegawai bank e massu dina. Tidak pernah muncul aslinya. Makanya aja takkana magi ja lakkaiku nappanna mako de kasi nakko biasa. Itulah asli. Iya, manusia tidak ada sempurna. Kemudian, pesan yang kedua pada telur, yaitu tello e tellu. Olina, salakanna, ulaunna, sibawa tapi de nasigaru. Manusia juga begitu, bicaranna, pangkaukanna, siba teka'na. Tellu sibawa tapi de nasigaru. Engka tau maka kanja bicaranna tapi maka ja sipa. Engka to tau de namakanja, pokokna mamako-mako bang, tapi luar biasa akhlaknya. Makku itu. Kemudian, magi natello, iyaro anakta simbol. Iyaro kongka tello iti, laibawa lokko manu mangerrengnge, natakko mabbebbo nancaji iti. Iti ega nacciori atau manu'e? Hah? Manu'e to? Nasaba iya merrengi. Itu simbol. Iya kongka anakmu masalah, mumelo padecengi, bawangi kiai na alena merrangi ko pesantren. Madeceng tu akhlakna. Tapahang? Makanya kongka anakta masalah makkedai ambo'na de na makanja sempajanna, indo'na de makanja sempajanna, kokki bola iya, namo anakku lao gimpe to iya, patami pesantrengnge, na alena kiai merrangi. Nasaba adabnya kiai itu bagus. Iyanatu ampai tello. Makkeda kongka anakmu, patamai kenroi narrangi, iyatu nacciori matu. Ini masalah adab. Itu. Tapi makkeda, "Wae, de apa, Pak Ustaz?" Tapi engka je uji tu haddese'na Nabitta, "Muru bil ma'ruf wa illam ta'malu bih, wa tanhauna 'anil munkar wa illam tantahu an." Apparentangi decengnge, namo maniko depa mulle jamai. Batena Nabitta. Assurongi decengnge, namo maniko depa mulle jamai. "He, nak, lao lalo ko masigi, tangabu na ya de nengka mite babanna masigi. Nak, angaji lalo ko tangabu na ya de nengka utemma." Muru bil ma'ruf wa illam ta'malu bih. Wa tanhauna 'anil munkar wa illam tantahu an. Appesangkangi jae, namo maniko depa mulle salai. Enak aja lalo muboto, tangabu na ya punggawa paboto. Coba. Demi menyelamatkan generasi. Masigitta luar biasa, barakka'na engka anak biccu. Ada anak-anak kita, dia masuk ke masjid, sholat, barakka. Anak-anak biccu e naseng Nabitta yang berteriak di dalam masjid itu membuka pintu rahmat Allah. Mega apa tu tomatoa nasab, palinga-linga Pak Ustaz, makarukka. Dena to husu massempajang nataro. Engka memang to je nengka muhusu massempajang. Saya pernah dikasih tahu begitu. Ah, nasab Pak Ustaz, parukka-rukkai. Suruh bani masuk, aja bana nassempajang. Dena to husu, maka daka husu memang ko kaje massempajang, ko degaga nana. Ini kan jadi masalah. Biarkan dia. Nah, ya nana ena dena tama masigi, Pak, dia tuh lepat tujuh. Mendidik anak-anak itu kelipatan tujuh terus. 7 uleng umuru'na ko tampu'e, syukuran. 7 hari kelahiran, akikah. Iya ko de mudapi, tambai 7 ngesso, 14 hari. Iya ko de mopa mudapi, tambai 7 ngesso, berarti 21 hari. 7 taung umuru'na, suroi massempajang. Kenapa 7 tahun? Kenapa bukan 5? Coba. Kenapa selalu tujuh? Massempajangi tujuh anggota badan yang menyentuh, yang sujud. Dua pala lima ciddi ulu, dua uttu, dua aje. Rakaat sholat 17 rakaat, di situ ada angka tujuh. Mattawafa ite kapitu to macenne. Langit tujuh lapis, tanah juga tujuh susun. Dalam satu pekan itu 7 hari. Kemudian orang sa'i juga tujuh. Coba. Magi ya angka tujuh ewe. Iyatu ampai tomatoatta riolo kongka dina, nengka nomoro pitunna sitonra appa, pitu-pitu nasa indo dina iya. De nasalai ka di kongka moi. Manessani. Itu. Jadi, de to nasalai ko kongka moi mutaro. Karena memang angka tujuh ini hal-hal yang luar biasa, Pak. Itu pilihan. 7 uleng umuru'na te, syukuran 7 bulanan. 7 ngesso jajinna akikai. Iya ko de musempa, tambai 7 ngesso. Iya ko de musempa, tambai pipitu. 7 taung umuru'na suroi massempajang. Iya ko nadapi 10 taung barasa, iya, Pak, karena dia menghadapi 7 tahun kedua. Apa iya nakko 14 taung na de na makanja sempajanna, lettu 21 tu masalah sempajanna matteru. Tapi iya ko mulle mui pakanjaki sempajanna gangka 14, de musuro ko 14 lettu 21 na sempajang. Coba. Itu pendidikan agama. 7 taung umuru'na nana patamai massikola. 7 taung massikolana tammai SD, masuk ke SMP. 7 taung tama SMA, masuk ke perguruan tinggi. Coba, itu hitungan. Makanya tu rekenna agama, itu pendidikan angka tujuh itu luar biasa, Pak. Mega mito na guru iya tu. Ah, makanya gurutta. Iya ko meko magguru agama, mappammula 7 taung agguru memang no. Lettu 21 taung, agguru ko agama. Iya ko mantap i agamana lettu 21 taung, masuk taung ke-23, magi Nabitta na 23 taung menjadi nabi dan rasul. Karena 23 tahun itu sudah puncak pelajaran. Iya ko nadapini 23 layase, sitongenna agama tinggal dipermantap. Dasarna ko magguruye. 21 ke atas, suro lalui mabbaine. Ko kallolo, ini ko makkunrai de wisseng. Magai okkoro 20 ro siddi ro, 22, 23, 24, 25, 26, sampai 27, 28. Mesti menikah di situ. Kapan terlambat menikah, maliwangi layase, akan menurun keinginannya menikah. Gangka 7 taung iya tu toli nala konro-konro. Coba. Ini bahayana koi. Kemudian tambah 7 tahun lagi. Itai, iya ko de nasogi, nadapi 43 taung layase, na de nasogi, makkotomani tu kehidupanna. Namo pekko batena makkaliccua, makkareso, makkomi. Tapi iya ko sogi okko yawana 43 berarti madeceng itu menre. Kecuali nasolangi alena. Jadi ko meki mite tau berhasil, lihat sebelum 40 ke atas. Iya ko naliwani 40, jalan-jalan itu. 43 itambai 7, iya ko lawi sompa, suro dikurangi wi jolo, makkareso. Suruh permantap, karena umur 40 itu pasti ada teguran. Makanya makkeda Junaid Al-Baghdadi, nengka tau 40 ni taung umuru'na, na mega mopa masalah najame madeceng, suro mani mate. Solangi mani alena itu. Coba, itu hitungan, Pak. Jadi, agama ini luar biasa. Rewa kape maloko tello. Mabela ladde ki lesi. Iyaro tello e, parelluki upasang. Makkeda sebenarnya hakikatna iya tu tello e, Pak, engka tu tello makanja olina, tapi masalah isa'na. Engka to tu tello makanja isa'na, tapi masolang olina. Engka tau makkotu. Iya ko itai modele'na, de'ga tangngerenna nalabu essoe. Tapi maka kanja sipa'na. Engka to tau, Pak, rapa songko'na, maloe bida'na, japa gampena. Telloe makko, iya ko makanja olina na masolang isa'na, atau tello masolang isa'na na makanja olina, berarti tello amporong asenna itu. Iya ko engka tau makanja pakeanna na makaja sipa'na, tau amporo asenna itu. Tapaham ya? Itulah simbol. Kemudian bura loke, tite kale. Iya ku ilellei pada-pada ga? Semakin dikupas sama. De tu ga ampu mani tu isa'na, iyanatu nakkeda pangkaukemmu, bicarammu, ateka'mu, minasammu, pappada-pada maneng. Aja naleammu pole, ammu pogau. Itu sebenarnya. Kemudian, iya ko mabbuai lokae aganna massu, buana gajola atau jantunna? Jantunna. Iya ko meki missengi makkeda maule iya lokae, aganna tanrai. Jantunna ko marajai. Iya ko madenni nase tellussaini. Artinya, setiap kau mau memulai sesuatu, dahulukan kalbu, hati. Iya ko ikhlas, jantummu malo kurang. Iya ko matanre keikhlasanmu, matanre to sele. Iya ko madodongi makkotomi. Coba. Itu pelajaran. Kemudian, iya ko engka loka de nengka nabbua tatabbangi, pasti menre mopa maccolli. Tatabbassi menre si maccolli, de name mate ko de napura mabbua. Tapi iya ko pura mabbua tatabbangi, de name menre maccolli. Magai, lokae napasengi, aja mulemba ri tanae siwalie, narekko degaga assele muparole wettu mutuo. Coba. Narampeni. Iko anggota dewan, aja musalai kaderamu, ko depaga mubangun. Tuli menre bang makkampanye degaga napadecengi. Ya, ya anggota dewan. Idi pejabat e sebelum pensiungi gunakan tanda tangan. Aja na pensiupi nappa tama masigi. Iya ko pensiupi tatama masigi, 5.000 mani tu tassumbang. Iya. Pensiun mani nappa mi mainga, terlambat ki. Iya ko menjabat mopi, tanda tangan itu bisa ratusan juta. Gunakan untuk agama, karena itu akan ditanya. Yo pokong kamu deceng ipakangka, laitanaiki matu he, siko ko tau menjabat. Aga mupigau naseng, engka ro masigi ubang. Katu bantu waling masigi, katu bantu waling sikola, selesai nya jamak. Selesai. Yo pokoknya jamak, deje ga manessem, lai pappi matu. Memang. Jadi manfaatkan. Asenna saja pensiun, pendapatan semakin menurun. Iya. Iyanatu ampai, Pak, kenapa kita Nabi format harus laki-laki wajib berjamaah untuk menjadi orang yang soleh. Makanya kongkat aroane tuli massempajang okko bolana, itu jadi soleha, bukan soleh. Iya. Magi, karena pertemuan yang bisa mengikat kita hanya silaturahmi dalam jamaah. Apa iya kene de gaga berejama, Pak, naporma nabitta, de nagaga tau sijampang. Apalagi ko ki BTN e monro. Sanna mopa BTN, bangunan tidak normal. Mabbali bola de nasisseng. Iya. Engka ka monro BTN ko. Itanai kenri bolana Haji anu, nasa de wissengi belo siaga. Padahal okki monrina bolana monro. Iyana riaseng BTN, bangunan tidak normal. Matanre palla'na padahal desa kedaga tama. Iya. Tapi de to gaga kodi. Mestinya kita itu bersilaturahmi untuk supaya umur panjang. Antu ampai gurutta napaggurungeng, iya ko puraki massempajang mabbere selleng, to majjama. Magai, iya sempajangnge mengampuni dosa antara kita dengan Allah. Tapi iya majjamae, pataddenna dosa padatta rupa tau. Mega apa tu makkeda, salaman sesudah salat, bid'ah. Iya ko ma-HP? Kega malebbireng, ma-HP daripada majjama. Ya ma-HP de nalegai dosa. Tapi majjama bisa lepas dosa. Ajjama ni, iya ni ko makkadaki de nasa sempajanna te ko de najjama ko pura massempajang, salah-salani iya tu. Pada iya, Pak, aja lalo takkada perayaan Maulid. Itu peringatan. Ya, kalau dirayakan harinya. Kalau dia mengatakan maulid ini adalah syariat, tania syariat. Ya, kok syariat ada sholatnya. Maulid ini cuma sedekah, sholawat dengan ceramah. Itu aja. Makanya mana kalian pigau? Kenapa maulid dirayakan? Ya, kok engka tau makkada kenapa maulid dirayakan? Podangi. Sebenarnya orang itu berkata, "Kenapa kau bergembira Nabi lahir?" Makkiro. Ya ko engka tau podangi kada mama maulu, pada tu ko napodangi makkada mamu mario jaji nabitta. Jawabannya sederhana, Pak. Saya maulid karena saya bersyukur karena adanya Nabi. Saya bersyukur karena adanya Nabi, berarti itu adalah tanda keimanan saya. Selesai. Hanya loki mammaulu, ya nangka tau moliki lo mammaulu, loki mammaulu, namo de gaga tello tapole arrewa. Aganya tu tello, na tellung essomi. Tapi engka to tu barakka'na telloe, Pak. Apa engka kampong ko Sidrap. Pamanu mamesseng. Heranga, majena ka pamanu malagi tello. Awe. Pamanu. Dakku iya tu ko mammaulu ita, Pak, matanre i memang curi akhlakna nabitta. Na iya tu nabitta taupa tanrena akhlakna, kanja'na adabna, matanre siri, onro tanre sirina, de nalai agagai ko de nialai, apalagi nalagai. Lamana muki mammaulu to? Lamana muki mammaulu? Aja lalo tadobolo. Mammaulu asli. Iyami ko mammaulu-maulu, ah, itu bahaya. Pak, nengka gagai dobolo, Pak, tetap palessu oto asli, oto-oto palessu iya tu. Iya. Mammaulu asli, mammaulu-maulu palessu. Kesa mammaulu-maulu, tau matoa mallagai tello. Meka nitai matu. Nulle gappereng. Padahal kaje, maje tallagaiwi. Nokko kampotta jaji. Idi mato pole melli. Idi mato jujung. Idi mato ragi. Idi mato paccakkei. Idi mato warna-warnai. Idi mato ballo-balloiwi. Idi to jujungi lao masigie. Idi to mattodokangi. Idi mato mallagai. Padahal makkada, mata namu ganrusu memang nyokko bolamu. Caupo manre nappa mubawa. Pak, iya tibawa lao masigi mele tau poleta, bangsanaku. Tapi iyaro karena kenapa maulid, telur maulid itu orang berlomba-lomba, dari situlah ulama mengatakan, iya nengka agagai pasanre lokko nabitta tette napoji tauwe. Iya nasanre lokko mo nabitta. Aja gare tammaulu tapatetto bura, de nalagai tello tau. Tapi iya ko maulid berlomba-lomba. Okko na Sidrap, Pak, onronna tello e jaji, pammanu maneng. Massebbu tello, siesso napajaji. Tapi laoi masige mammaulu, mallagai tello. Makkeda Allah, nangke tu punggawana pattello itu libalagai tello, dakku deje nallagai, makkeda guru tepat Sunusi Baco almarhum almaghfurlah. Mettana mammaulu, depa nengka uruntu tau mallagai tello, massikeddangi. De nallagai, massikeddangi, biasangnge mallagai tuna, sijja guru ko de kanala. Iya ko nassikeddangi, melomi ko maegai. Ah, itu. Jadi, saya wasiatkan, ya ko nalengi, ta insya Allah itu barakka. Aja na idi malangi aleta. Iya. Kenro-kenro, Bu, aja na idi malangi aleta. Loki bolana tau aja na idi malangi aleta. Biarkan orang, nanti Allah. Bertawakal saja, insya Allah. Kehidupan begitu sederhana. Pakanjaki akhlakta lao padatta rupa tau, iyamitu tuli narampe tau. Namo maga eganna ulawetta, Pak, ko majai, Bu, majai sipa'ta, degaga. Jadi iyaro ulawengnge makkatue lettu sikkue maridi. Tapi tempele pole banreng katokkoe. Dari kada kenre pole bojina sepula. Tau malasa iya tu. Itu kako Pare-Pare. Iya to bahaya makkokko apa media sosial. Mappammulai anak-anak maling, lettu tau matoa. Iya, bahaya. Gara-gara TikTok. Lawi majjama lakkainna kasi. Nalai HP-na. Nattaru ko ri laleng kamara. Nappa napatuo lampunna. Nappa sere. Aku pengen di. Au. Tau matoa maulu ni datang di TV. Maingat no. Dari kamar kenaga je tu. Iya. Engka nappona, namo appona sippotoni. Awe, makkatenni passerina aku ingin bima kelirate. Engka toni dudae de gaga de namainga nasa, aku pengen memanja siruntu. Tau gimpe maneng. Itu bahaya. Kura-kurangi cedde iya, Bu. De to wattengi ma HP, kura-kurangi cedde masalah makaleleang. Idi mitu nonroi, idi mi. Amake ka tau bani semana urusanna tena saka yanu matunu bali ko mani. Engka yanu naseng ko Juppanna mapeddi uttuna, purana buah sepeda yanu ko Kalimantan, mapeddi isinna yanu ko Surabaya, engka naseng yanu mapeddi docilina ko Bone, padahal engka lakkainna jama-jama de nisseng. Urusanna mana mi tena urus. Na mega bicawa, mega nakenna. Apparingerra mai. Kurangi itu. Di Facebook banyak paccarama idi mani, ega metang kalinga. Gurutta Profesor Doktor Nasaruddin Umar dengan ceramah yang lembut kalbu. Mau belajar hukum-hukum fikih banyak, ada Buya Yahya. Mau belajar tasawuf ada, mega. Mega idi mani bawang. Okko mani bat bola tettu dati te kada ustaz pole Jakarta, ustaz pole kega. Saya itu kadang heran, Pak. Makkeda orang bisa kenal hanya melalui Facebook. Makanya tadi Pak Imam mengatakan, "Okkomi Facebook wita Pak Ustaz." Orang di Malaysia juga begitu, di Kalimantan begitu. Mendari itu ya. Tapi saya itu biasa. Ya, ko meka apa aja maccarama magampang. Saya hanya ganti nomor HP, tidak keluar, selesai. Saya itu sederhana, makanya saya tidak punya tim media. Yang hadir ini kan adik-adik kita sebenarnya. Saya tidak punya tim. Mereka tutup makan ala ki anu saya enggak. Saya pernah dapat nasihat langsung itu. Engka pasenna gurutta Kali Sidenreng. Wettunna viral kase'na gurutta, kase' ceramana gurutta Kiai Abdul Muin Yusuf. Sinar Tenggara Record yang mencetak itu. Sampai dia jual berapa keping, kase' radio mopa. Dan tidak ada persen yang dikasih ke gurutta. Menghadap santri, "Puang, nakomersialkan itai ceramata, tapi de' ga nalengi assele." Aga jawabanna gare gurutta? Makkeda gurutta Kiai Muin, "Hena, iyatu ceramae passidekka. Iya ko gaga pura massidekka aja matoro. Iyatu ceramae iyami wappunnai ko upau, iya ko pura upau taniani appunna." Selesai. Ulama kita sebenarnya berat kita ikut. Sekarang kan mulai beda. Karena mau tahu berpenghasilan apa. Saya itu sederhana sekali. Selesai. Ko cak mega paje maccarama cinampa. HP saya matikan atau ganti nomor, tinggal di pondok, selesai. Saya tidak mau ada tim media, tidak mau ini. Makkeda made tala sisse, Pak Ustaz, saya tidak mau. Kenapa? Biasa ko engka sisse yala, purani nakadoi, senang kamu lima bela, nabatalkan ukur napalari. Ustaznya tidak tahu. Ini yang kadang merusak nama ustaz. Tapi orang tidak tahu. Kada purani nakadoi ustaz, tapi magi nangka lette. Karena timnya yang kadang begitu. Makanya, saya ada minta. Siagi si bapak sa, jadi dikumi. Begitu. Saya senang itu, Bu, naik motor. Pare-Pare bolak-balik naik motor. Baru kali ini saya naik mobil karena saya ke masih Sumatera. Penerbangan besok jam 6 ke Sumatera. Dan saya itu tidak pulang sampai hampir 1 bulan. Sumatera ke Bangka Belitung, baru kemudian ke Timika, baru itu keliling. Tapi begitu, de' apa. Saya itu kuncinya cuma satu. Kalau panggil, mohon, yang penting engka wettukku, saya sehat, tidak ada bersamaan, insya Allah. Di mana pun, aja makkeda masigi musala, tidak. Saya begitu. Sebab makkeda gurutta dena, iya tiasengnge paddissengeng yang penting, wedding jaji tu masigi biccu, okko tu monro barakka. Kan begitu. Mamega to tu ustaz. Gitu. Tapi alhamdulillah, de' to gaga ko Sidrap itu, ko Parepare. Yang bahaya itu. Narekko matteppuni magani, ndak. Saya itu tidak sepakat sampai hari ini. Walaupun ada yang membolehkan. Maka jakamang ke pesantren apa tettong, ada anak yatim dia pelihara dan itu butuh dibantu. Mungkin begitu. Makanya dakwah ini sebenarnya to sukkuru na Pak Bu komeki mangkalinga ceramah. Sebenarnya kewajiban saya punya ilmu menyampaikan. Makanya makkedaka tu rogiki ko degaga tabawa rewa. Engka ciddi sipa'na Nabitta, ini yang terakhir. Engka ciddi sipa'na Nabitta, iya ko tala iyaro madeceng manenni, Pak. Namo polisi monro to mani matinro ko bolana. Jassae de' naga kara-kara napettu. Tantarae mamma tinrona. Wartawangnge de' nasibuk. Ciddi bawang, aga? Aja musussai padammu rupa tau. Iyaro bawang. Iko imangnge aja musussai makmungnge. Maka lampe bacana cia roko nangka di tau matoa imore. Itu ini imangnge. Nappa itu roti, wala dol, wo lampe pa bacana, padahal kan kasi tau matoa itu lima koi imore. Aja musussai wi makmummu, itai. Balik lihat, ko tau matoa mega aja na malampe bacamu. Massempajang sunna pi na tenna-tenna. Jangan terlalu lama. Tapi iko makmungnge aja to musussai imangnge. Nappai tellu ayat nabaca tuli makani, ahem. Bettuanganna roko no. Aja. Makkiro. Idi lakkaiye aja tasussai baineta, isuro maccenne, maccenne, mannasu, masserring, mappil, maga, isuro maccenne. Na deni ele dibalanca. Idi bainewe aja to tasussai lakkaitta, makkobbi, makkobbi deni jampangi. Akkabbini. Appahangi. Tapi upaseng, Ibu, iya ko macinnai lakkaitta, nakkabbi aja lalo tassuro. Peddangi jo lampu, uni jo lampu. Kaka jo lakka. Makkedai gurutta, iya ko meko jajiang wija-wija matturu, iya ko melo ko berhubungan aja lalo mpuba passurong. Iya nengka makkunrai melo berhubungan siba lakkainna napuba passurong, mabbali-bali matu ijanna kongka. Aja to ta berhubungan ko cakkaruddu laddaki. Matengnga anakta mabbicara dan itu akan lari ke autis. Nangka makkunrai berhubungan atau siliwa-liwa paringerrana, de' na memang bicara anakna matu. Napahani? Upoda memang ni. Iya nengka tau berhubungan ko massola dai, makuttu anakna matu ko jaji. Maliwasang laddai, pallasang. Iya. Itu bahayanya. Tapi engka onrong makanja ladde tu berhubungan. Imonrinna loro, yolona siba imonrinna subuh. Jajiangengngi anak-anak yang cinta agama dan kuat akidahnya. Ya ku imonrinna loro. Makanya itu ada hadis isyarat. Ketika engkau ingin masuk ke dalam kamar ibu bapakmu di siang hari, maka ketuk pintunya. Kenapa siang disebut? Itu isyarat. Jaji onro berhubungan narekko meloki jaji wija-wija matturu, pappasantreng, imonrinna loro. Atau yolona atau imonrinna subuh. Itu paling bagus. Makkeda wae, laba apa ni Pak Ustaz? Imonrinna maneng apa mi ya issa? Aki buasiki. Makkeda nandena najaji, tabbainei bapakna. Ajarkan ke anak-anak kita. Itu bahayanya, Pak. Saya baca bukunya Bapak Profesor Doktor Doktor Dadang Hawaris dalam buku Psikoterapi Al-Quran. Orang yang bertidur kemudian bermimpi berhubungan badan, nappa motoi berhubungan secara nyata, natakko monro dara bainena, dipastikan anaknya lahir dalam keadaan epilepsi atau kena penyakit ayam. Dari situ sumber. Itu bahayanya. Hanya dari situ Nabi meminta kita setiap mau berhubungan, usahakan berwudu. Karena itu adalah salah satu cara yang paling aman untuk melahirkan keturunan yang baik. Ya kongka anak-anak na monrinna issa yakki buah hais. Ya kui patami pesantren maderri yolo lettu bolana pengantara. Pak lariettu. Monro si pesantren itu lima tak sih. Gitu. Iya. Itu penting. Makanya sebenarnya generasi itu penting. Mendidik anak itu harus dengan baik. Iya. Ini yang penting saya wasiatkan. Jaji iyaro na, aja lalo tasussai padatta rupa tau. Ustaz e, aja musussai jamaah e, maccarama ki apa aja, siselle nuttuna tae menre, tuli natambai mopi. Tuli terakhir, terakhir, dena me paja. Jamaah aja to tasussai ustaz e. Nappai sitengnga jam maccarama tu. Tuli nacengari ni jangnge. Massemme ciapa aja. Iya, itu. Makanya adab ini penting. Pejabat aja tasussaiwi masyarakat. Ya kongka nurusu, selesaikan cepat. Iya. Idi masyarakat aja to tasussai pemerintah. Massinga, massinga pajak, dena memang kamaja. Makkiro, Pak, malao lisuni kasi pemerintahta, wajib pajak, wajib pajak, tuli de to namelo, tuli maddareke, nasa deje gaga, tuli taja BLT, tapi mabbulawang. Aga je tu. Makanya ko Pare-Pare, Pak, bener gak makkeda, sisala tu tau perri, siba tau kasi-asi. Iya ko tau perri, engka gaganna iya tu, madarekeni. Engka otona memang oto tau perri iya tu. Tapi iya ko tau kasi-asi, de memang to gaga. Iya ko engka tau tuli makkibua surat keterangan kurang mampu, tau perrini itu. Penno kantoro desa. Iyanatu ampai de nameganna bantuan ko engka tau perri itu. Engka otona metambai dua. Iya, mabbulawang lo tarima BLT, tau perri maneng itu, tau maddareke itu. Maddareke, kamana moga kan itu? Iya. Iya mi ko tau kasi-asi de memang to gaga. Makanya orang miskin tujuh orang disedekahi di hari Jumat kemudian berdoa, itu mengalahkan 40 ulama, kata Nabi. Itu barakah. Makanya taperhatikan itu kasi-asi. Tapi maderri kata micawa, Pak, pemerintah sibuk rapat, anggota dewan sibuk rapat, bagaimana mengentaskan kemiskinan, maddoja lettu tengah benni, tassiminggu rapat cia selesai. Engkai tau kasi-asie minum kopi ko warung de nakaroba di ulu. Padahal pemerintah pusing memikirkan bagaimana menyelesaikan orang miskin ini. Engkai tau kasi-asie bang matinro. Akan memang juga ini. Makanya orang miskin itu sebenarnya penting dihadirkan untuk apa? Supaya engka millau doangengngi narekko massidekkaki. Salah satu sifat Rasulullah adalah dermawan. Aja lalo tau masekke. Pak, itu tau masekke, Pak. Okkui lino maja memeng. Apa itu tau masekke? Namo tau masekke cacca toi. Iya. Onro jane tu tau masekke, Pak. Namo tau sekke cacca toi. Padahal masekke, nasa sekke patu anu, maladda pi alena. Itu onro jane tu tau masekke, jaji aja lalo tau masekke, abessaki, abessaki. Itu tau mabessa makkeda gurutta, ko engka tau, Pak, maja ladda sipa'na, namelo padecengi tania sempajang. Suro banni mabessa, iyana mabessa na makanja ditu rampe-rampena tu. Kada kanja pa iyanu, padahal tau paja sipa'na biasa. Magi karena mabessai mabbere. Makanya sedekahlah. Saya kira iyana upangolongeng Bapak Ibu sekalian, saya sudah tadi mengawali dengan salawat. Ya ku iyaro salawat e tapala, Bu, amalkan, amalkan setiap pagi dan sore. Insya Allah dena marejjing kebutuhan pokok. Barakka'na salawat. Itu hanya tiga bait. Mudah-mudahan tapala. Maulaya sholli wa sallim daiman. Itu tapala ya, itu luar biasa. Salawat itu diberkahi para ulama dan luar biasa. Ya kiro ta amalkan insya Allah. Dena marejji pakkalinotta. Ya ko marejjingi pale malampe ladai, ya na salawat tapake. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad karimil abai wal ummahat. Akka 11 ko mangaribi, akka 11 ko subuh. Insya Allah, dena marejji balanca sehari-haritta. Ya ko tamalkan itu, itu salawat rezeki. Tapalani, Bu? Hah? Kicapi pakoli. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad karimil abai wal ummahat. Tapalani. Ya ko de tapalai sabaraki. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.